און ווי אזוי האסטו געלערנט די אלף בית? דאס ווען איך טראכט וועגן דעם איז קען איך נאר שמייכלען, דער פעטער וואס פלעגט קומען צו אונז אויף אוונט ברויט יעדן אוונט, מען זאגט מיר איך בין געווען עפעס כ'ווייס נישט דריי מיט א האלב יאר כ'ווייס נישט, איז געקומען און ער האט מיר געזאגט, חיה'לע היינט ברענג איך דיר דעם ערשטן אידישן אות, אן אלף, און מארגן אויב דו וועסט מיר קענען זאגן וואס כ'האב דיר געברענגט וועל איך דיר ברענגען דעם צווייטן, און אזוי סיסטעמאטיש יעדן טאג האב איך באקומען א נייער אידישער אות. אויב כ'טראכט וועגן דעם היינט איז עס אזוי ווי עמיצער וואלט מיר געלערנט אותיות אזוי ווי טשאקאלאדקעלעך. און איך שמייכל יעדעס מאל אז איך טראכט וועגן דעם וואונדערבארער אופן ווי אזוי צו לערנען א קינד דעם אלף בית. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט ביזן היינט, כ'ווייס נישט צו דאס איז געווען די ערשטע מתנה, אבער ס'איז אפשר די ערשטע אידישע מתנה וואס כ'האב באקומען ווען כ'וואלט נישט געוועזן אפילו פעאיג עס צו האלטן אין האנט, ווייל כ'בין געווען אזוי יונג, און ס'איז געווען א אידיש ביכל וואס האט געהייסן א' אברעמל. יא. און אמאל מיט אביסל חוצפה, אויב ווען אויב כ'לערן א קלאס פון סאמע אנפאנגער, ברענג איך אויב ווען זיי ענדיגן זיך לערנען דעם אלף בית, ברענג איך זיי דאס בוך און כ'זאג זיי אז איך וועל זיי היינט ליינען א דערציילונג און זען וויפיל זיי קענען פארשטיין, און אזוי ווי קליינע קינדער ווען זיי גייען אין שולע מען ווייזט זיי א בוך יא מיט בילדער, און איך באנוץ זיך מיטן תירוץ אז נו גיב א געב א קוק אויף די קונסט פונעם קינסטלערישן צד, יא? וואס טראכט איר פון ווי אזוי מען האט עס אילוסטרירט אין פארגלייך מיט היינטצייטיגע אילוסטראציעס? אבער דאס איז נישט די אמת'ע סיבה פארוואס איך ברענג עס, יא? כ'וויל נאר אז מען זאל זען עפעס א אלט אידיש בוך פאר קינדער, און וואס איז אינטערעסאנט איז, ס'מאכט נישט אויס ווי אלט מענטשן זענען, אויב אפילו קענסט האבן א, כ'ווייס נישט, סטודענטן וואס זענען צוואנציג דרייסיג און עלטער, אז דו ליינסט א מעשה'לע צו יעדן מענטש אין וואס פאר א עלטער ס'זאל נאר נישט זיין ס'איז אזוי ווי א כישוף, ס'איז נישט צו גלויבן.